Malem Prithibi asida asigumba angakpa airport su lay. Madudi airport lambi gi marakta railway track, highway de railway lambi su punba. Aduga masigi airport asigi maming na Gisborne airport kawi amasung masi New Zealand da lay. Masida airport ki runway, highway de aeroplane pathat pam gi lambi asigi marakta railway track ama lay. Amasung railway track adu phajana mathau tawri. Highway de train chelli. Ayuk ki pung 6 makhai da gi numidangi pung 9 makhai phau masigi airport asi mathau tawri. Loina na masigi matam asida train so adum chelli airport ki runway adu phauraga. Ayamba matam da mafam asida train na maram oiraga flight adu lephalli. Amasung flight na maram oiraga train adu lephalli. Masina maram oiraga mafam asigi airport asi mathau tawbada yamna luhalli. Amasung nungsa thiningai oihalli. Tawigum masung mafam asida ngasi phau accident ama phau thokri. Aduga masigi credit haibadi mana asi airport asida thabak tawriba mioi khuding da bifam thoki.